Loke ku nos ta bai hasi akinan riba tur djasabra ta un thrift shop, loke ku ta un marshe di pruga. Tur djasabra Krus Kòrá di Boneiru tin un marshe di pruga di nueb'or di meinta pa kuat'or di atardi. Loke nos ta hasi ta nos ta bende Tur kos. Tur loke ku pueblo por trese pa nos i nos lo bende esaki bèk. Banda di esei nos ta duna tambe. Esei no ta nifiká ku solamente nos ta bende e produktonan ku nos tin òf e materialnan ku nos tin, si nos ta yuda pueblo tambe gratuitamente ku loke ku nos tin den kas. Dikon un thrift shop aki na Boneiru? Un thrift shop aki na Boneiru ta sumamente nesesario mirando ku Krus Kòrá no t'ei solamente ora tin un kalamidat, sino Krus Kòrá t'ei pa e pueblo di Boneiru tur momentu. P'esei un thrift shop na Boneiru. Ki ta tur e produktonan, materialnan ku ta bai ser bendí na e thrift shop aki? Na e thrift shop aki tin tur klase di kos. Bo por haña for di un kama pa un baby, un kama pa un tiner, bo por haña kòpi, tayó, kuchara, kuchú, jeans, blusa pa hende hòmber, hende muhé, mucha, baby, tur loke bo por imaginá bo ku un hende lo por tin mester. Hopi bia nos di e thrift shop di Krus Kòrá Tine esaki. E prijsnan tur ta kuminsá na un dòler. Lógikamente e kamanan lo no ta un dòler, pero bo por haña un kama sí pa dies dòler, diesinku dòler pa unu. Ya. Esei ta dependé e tamaño dje kama i e situashon, e kalidat di e kama ku nos ta ofresiendo na momento ei. Si un persona bisa tòg E no por pag'ele. Kiko Krus Kòrá lo por yuda e persona aki kuné? Krus Kòrá ta hasi esaki dor di duna e persona e loke ku e tin mester. Komo trahadó sosial ami tambe sa e nesesidat ku ta eksistí aki na Boneiru, anto nos t'ei pa yuda. E loke ku nos ta produsí for di e bentanan aki ta bai bèk tambe na e mesun komunidat di Boneiru ku nos ta yuda nan ku Paketenan di kuminda, ku tur e lokenan ku ta nesesario pa un famia por tin un un bida digno. Pues tur loke ku wòrdu bendé ta wòrdu hiba bèk, ke men ta wòrdu usá bèk pa e komunidat di Boneiru. Si un persona tin hopi paña na kas, e tin ya sapatu, unda ki dia e por trese esakinan pa Krus Kòrá? E por aserká Krus Kòrá tur djasabra for di nuebe or di meinta te kuater or di atardi, meskos ku nos ta ofresé materialnan ku wòrdu entregá serka nos na e pueblo di Boneiru, nos ta tuma materialnan tambe riba e mesun djasabranan aki di nuebe or pa kuater or di atardi. Si un persona ke trese materialnan pa Krus Kòrá, ku ken e por tuma kontakto kuné i na ki number? I ki dia i ki momento e por pasa entregá esakinan? E persona por tuma kontakto ku nos via telefòn 700 700 1 700 700 02. Esei ta e dos numbernan ku nos tin di Krus Kòrá ku e personanan por tuma kontakto telefóniko pa traha un afsprak. E telefonnan aki tin app tambe ke ta bira makkelijk pa un hende por app i bisa kiko ta e materialnan ku e tin. Tin e posibilidat ku si por ehèmpel e hende tin un material grandi, ku un material grandi mi ke men e hende tin un kama, e tin un kolchon, e tin un kama pa baby, e tin un kama pa yu, ku e no tin transporte pa trese pa Krus Kòrá. Nos por traha un afsprak en nos ta wak di ki forma nos por pasa busk'é.